Империя гыммыт Улуу Чыҥыс Хаан туһунан эптэ. Онно биһи сыһыаннаахпыт туһунан бу кинигэ буолан сахаларга наһаа чугас, ойуун түүлэ буолан таххыбыта дии. Ити бэйэтин кэмигэр олох өй-санаа духовный революцията этэ. Били эн аҕыйах саннаах да буол, эн баай-талым да буол, кыахтаах да буол, эн холобура ыччаккын көмүскээбэт буоллаххына эн кэхтэҕин диэн. Бары билэбит, быйыл буоллаҕына Николай Алексеевич Лугинов 75 сааһын туолла. Кини буоллаҕына биһиэхэ эрэ буолбатах, сахаларга эрэ ытыктанар буолбатах, кини аан Россияҕа, ону ааһан аан дойдуга ытыктанар суруйааччы. Ол онтон сиэттэрэн да буолбатарыттан мин бу эрдэттэн бу кинигэ тахсыаҕыттан, трилогия тахсыаҕыттан олох тэһиппэккэ ааҕабын. Уонна саамай интэриэһинэйэ диэн бу кинигэни биири олох умна иликпинэ бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бу кинигэни киһи биирдэ эрэ аахпат. Наһаа уустук баай кинигэ, били сэрии иҥин бу мин дьахтар киһи буоллаҕым дии, инньэ гынан эр киһи тугун үчүгэйдик логикатын иһин ылым өйдөөбөт иһин буоламмын холобура миэхэ ыараханнык киирэр буоллаҕа. Ол иһин мин хаста эмэтэ тохтуруйан аахтым. Олох омуна эттэххэ сылга биирдэ, икки сылга биирдэ хайаан да ылан ааҕабын. Тоҕо диэмэ кини аахтаҕыҥ аайы маннык бэйэтэ киһиэхэ тугар санааны биэрэр. Ол оннук бэйэтэ хайдах маннык туохтаах киһини ыҥырар, угуйар маннык бэйэтэ идеялаах. Мин урут саныыр этим бу кинигэ буолла даҕаны кини наһаа үчүгэй тылынан, уус-ураннык сурулуннаҕына кини үчүгэй кинигэ буолар диэн. Оказывается, кинигэҕэ саамай мин бу кинигэттэн өйдөөтүм, идеята саамай күүстээх эбит. Идеята бу кинигэ идеята бу кинигэ темата бу кинигэ бэйэтэ дириҥник хорутан маннык суруйбута тахса турар, тахса турар. Биһиги кини Николай Алексеевич Лугинов курдук улуу суруйааччы хас хаттыгастаан билбэт буоллахпыт дии. Ол иһин биһиэхэ маннык көннөрү ааҕааччыларга кини маннык хас сыраайы атыннык көстөр. Мин ол иһин бу кинигэни ааҕарга сүбэлиибин. Мин бу Николай Алексеевич кинигэтэ маннык тахсыбыта бэйэтэ суоллаах-иистээх ону бу кинигэ кэлиэхтээх этэ диэн аныыбын. Тоҕо диэн бары билэбит. Өксөкүлээх Өлөксөй ойуун түүлүн. Оччолорго олох түҥкэттээх балаҕанын ыһыллан олорор, лаанын ыһыллан олорор омук киһитэ эптэ. Өксөкүлээх Өлөксөй биһиги бары ытыктыыр бөлүһүөкпүт Алексей Елисеевич Кулаковскай. Холобура кини бу кып аҕыйах сааннаах омук бэрэстэбиитэлэ буолан, буолан туран кини аан дойдуну анаардаҕа дии очуос үрдүнэн очуоска тахсан очуоска олорон кини аан дойдуну анаарбыта холобура билигин улуу биһиэхэ бөлүһүөктүҥү ойуун түүлэ буолан таххыбыта дии ити бэйэтин кэмигэр олох өй-санаа духовный революцията этэ Инник саха киһитэ, түҥкэтэх алаас киһитэ, онно үөскээбит киһи оннук үрдүк очуостан бу аан дойдуну анаарда. Николай Алексеевич кинигэтин мин хайда эрэ оннук ылынабын, тоҕо диэн буоллаҕына кини иннинэ советскай литератураҕа, онотон биһиги төрүттээччилэрбит Платон Алексеевич Ойуунускай, Өксөкүлээх Өлөксөй, эти эһиги билетигэр аатын сүтэр Неустроев, Николай Денисович Алампанин бары именно саха омуга сайдарын туһугар бу литературанан киирбит дьоннор буоллаҕа дии. Кинилэр салҕааччылар биһиги советскай литература классиктара Суорун Омоллоон, Софрон Семен Петровичтар, Даниловтар да, Далан, Кындыл, Уйбаан Гоголев бары ити муҥутуур санаалара эптэ. Кинилэр бары туох үлэлээбиттэрэ? Кинилэр үлэлээбиттэрэ саха киһитэ, саха литературата, саха суруйааччыта аан дойдуга тахсан саханы биллэрэригэр, кэрэхсэтэригэр уонна били саха омук баар эдэттэрэригэр бары ол тугур үлэлээбит көлүөнэ ити мин ааттаабыт дьоннорум. Дьэ кинилэр үрдүк мындаа санааларын олоххо киллэрээччинэн именно бу Николай Алексеевич Лугинов буолла диэн мин бэйэм сыаналыыбын. Мин литературовед да буолбатахпын, мин критик да буолбатахпын, мин бэйэм ааҕааччыбын эрэ. Ол да буоллар оттоннук саныыбын. Тоҕо диэн буолна кини бу аҕыс үйэ ыраат түгэр олорор 13 үйэтээҕи улуу полководец Чыҥыс Хаан курдук улуу киһи киһи быһыытынан көрдөрбүтэ да. Онно биһиги туор сыһыаннаах сахалар баарбыт туһунан көрдөрбүтэ. Ити бэйэтин холоонугар бэйэбит биһиги омук олох модун өйүн, өркөн өйүн, ийэ тылын барыта иннэ киирэр сөптө саха омук модуна, кыаҕа, күүһэ. Ол тугунан бу Чыҥыс Хаан ыйааҕынан диэн кинигэ тахсыбыт. Ол иһин бу кинигэ олох биһиэхэ наһаа улахан суолталаах диэн аныыбын. Кини иитэр-үөрэтэр, ыччаты иитэр-үөрэтэр туга наһаа элбэх. Ону маннык диэн этиэхтэрин сөп. Дьэ бу сэрии туһунан диэн эптэ. Сэрии туһунан. Арай кыдьык аахтахха омос көрдөххө сэрии курдук дии, сэрии. Өлөрүү, алдьатыы, халааһын, талааһын ону маннык курдук дии. Ол гынан баран кыргыз кэмэ буоллаҕа дии. Оччотук кэмэ оннук эптэ во-первых. Во-вторых буоллаҕына кини сэрии диэн ити утарыта туран хабырыйсыыры буолбатах. Сэрии диэн бу киһи аймах үөскүөҕүттэн, бу орто дойдуну булан олоруоҕуттан кини үтүө-мөкү, дьол-сор, кырдьык-сымыйа, иин диэбит курдук барытык сэриигэ сылдьар. Туох баар ити биһиги хааччахтарбыт иин барыта онно олоҕураллар. Ол аата буоллаҕына, именно хас сүүс омук туойбутун барытын бииргэ бииргэ судаарство гыммыт, империя гыммыт Улуу Чыҥыс Хаан туһунан эптэ. Онно биһи сыһыаннаахпыт туһунан бу кинигэ буолан сахаларга наһаа чугас. Онно биһи кырдьык даҕаны судаарыстыбаннай таһымнаах омукпутун, өркөн өйдөөхпүтүн, ийэ тылбытын наһаа таптыырбытын, уонна биһи модун улуус уус буоларбытын бу кинигэ олох туоһулуур дии саныыбын. Бу Николай Алексеевич кинигэтигэр манна тугу бэлиэтиэхпин баҕарабын, холобур, манна номохтор киирбиттэр. Эп, оннуттан ити Чыҥыс Хаан үөрэппит былыргы, былыргыттан суруйбут дьоно ити Харадаваан игин туохтара аны киирэн биэрэллэр. Үчүгэй баайтык, кырыһай баайтык, ким Полонь, Марк Полонь гени баалах баар этэ. Он элбэхтэр Карпина ингеннэрэ. Ол барда киирэн эптэ именно биһиги бу аан дойду улуу өйдөөхтөрүн кытары тэҥҥэ маннык толкуйдуур саха киһитэ бу маны киллэрбитэ наһаа кыраһыабай кинигэни ынырык сыаналаан оҥорор. Ону мин биир бэйэм лично холобура туох диэн санаатым баһылыктар номохторо диэн киирбитин наһаа сөбүлээтим. Биһиги тем более түүр омукпут дии. Түүр омук тугу хайыырый? Түүр омук хайаан да лидердаах буолуохтаах, хайаан да тумус туттар киһилээх буолар. Аҕа ууттан саҕалаан, аҕа баһылыкпытыттан саҕалаан аҕа ууттан омукпутугар тиийэ биһиэхэ оннук наһаа улахан суолталаах аҕа баһылык диэн. Онно буолана бу баһылыктар номохторо диэн биһи туохпутугар омукпутугар наһаа сөп түбэһэр. Тоҕо диэн буолана баһылык хайдаҕый даҕаны биһи омукпут оннук сайдар. Биһиги үөрүөхпүт ону дьоллонуохпут бытыгар биһиги балыктарбыт бары былыргыттан аныгыга диэри сүрдээх киэҥ өйдөбүллээх улахан дьоннор. Ити биһиги дьолбут буолар сахалар. Онон буолан мин этиэхпин баҕарам бу баһылыктар номохторугар мин биири сөбүлээт, биири олох чуолаан этиэхпин баҕарат. Баһылыктар биһиги баар этибит, биһиги билигин баарбыт, биһиги эмиэ кэлин баар буолуохпут. Ол аата дьон норуот муҥутуур өйүн-санаатын илдьэ сылдьар киһи баар буолуохтаах буоллаҕына, ото значит омук баар буолар буоллаҕа дии. Ити наһаа үчүгэй туох, ону баһылыктар номохтору ынырык элбэх маны иҥин араанай туохха кини бу Николай Алексеевич киллэрэр. Итини мин наһаа сөбүлээтим, эппэти. Именно биһиги нэһилиэкпит баһылыктартан саҕалаан уолаттары иитиигэ ити салайааччы буоларга бу кинигэ наһаа улахан суолталаах. Чэ, билин кинигэҕэ киирдэхпинэ мин тугу сөбүлээбиппиний, уонна тугу өрө туп маннык хайыыбыный диэҥҥэ мин одьулуун уобараһын наһаа сөбүлээтим. Ийэ уобараһын, дьахтар, ийэ, кыыс уобараһын. Кини нөҥүө бу саха дьахтарга сыһыана көстөр. Мээнэ эппэттэр бата саха дьахтар таҥаралаах омук диэн. Улуу полководец аан дойдуну барытын тилиэ сүүрэн ылбыт Чингис хаан истэр киһитэ ийэтэ. Ол аата дьахтар кини бу эр дьонун кэннигэр сылдьан бу олоҕу хайытар, олоҕу оҥорор дьоннору өйүөхтээх диэн ити кинигэ олох кыһыл строканан сылдьар. Ол курдук кини Чыҥыс хаан холору бөртөтүн, кэргэнин, кэргэттэрин барыларын кытта сүбэлэһэр, барыларын истэр. Холобура кини бэйэтэ туох оҕус киһи буолан, эр киһи курдук маннык туох буоллаҕына, холор кини дьахталларга сымнаҕас, ийэтигэр игин наһаа хайыыр маннык охтор иһин диэбит курдук. Тоҕо диэн кини айыл сэрэйэр бу айыл дьахтар диэн айылҕатынан интуитивно барытын билэр диэн. Именно үөһэ таҥаралартан оннук айыллан түспүт диэн. Ол аата именно саха омук ол муудараһын онно Саха дьахтар таҥаралаах омук диэн. Ол аата биһиги сыыспакка дьахтары өрө тутан олорорбут, ол аата биһиги омукпут инники кэскилэ диэн. Чэ, оттон самый главныйгар кэллим ити баһылыктар номохторуттан сылтааммын, холор Чыҥыс бу Ромаҥҥа утарыта туруу суох гынан баран икки киһи төлкөтө улахамматы көрдөрөр. Чыҥыс Хаан уонна Дьамыыха диэн. Кинилэр кыра эрдэхтэриттэн бииргэ үөскээбит уолаттар. Эгил-тэгил саастаахтар уонна барытыгар тэҥнэр. Даже били Чыҥыс Хаан саныырынан бу Дьамыыха кинтээҕэр быдан туох. Ол гынан баран историяҕа киирбит киһитэ Чыҥыс эрэ хаан. Тоҕо оннугуй? Бу икки балык иккиэн улаатталар уолаттар биир сиргэ үөскээбиттэр, биир туох ол гынан тоҕо вдруг ити то эмискэ били то оннук буолла диэҥҥэ буолна Чыҥыс Хаан именно күүһэ-кыаҕа кыната норуот эбит. Наһаа норуотун таптыыр, омугун дьон тугар хайыыр. Кини кынаттара. Ол аата хас биирдии киһи тугун барытын кини дьарыгын, талаанын барытын таһаарар буолан кини онон күүһүрэр эбит. Онтон Дьамыхан буоллаана хотя кыахтаах эрээри бэйэтин эрэ иннин тута маннык бэйэтэ эрэ билэнэн сылдьар киһи. Ол курдук чоно суһун бүтүннүү ылан олгуйга буһаран кэбиһэр киһи буоллаа дии. Бу сетселээнин диэни билиммэк. Онон биһиги баһылыктарбытыгар, уонна биһиги уолаттарбытыгар бу икки киһи дьылҕата наһаа улахан маннык туохтаах дии саныыбын мин. Үөрэтэр туохтаах. Чэ уонна бүтэһикпэр ол Бодончооруну илдигиһи син биир кэпсиим дии. Онно уонна Бодончоор диэн номоххо номох бу бастакы үс кинигэ тухары тоҕо саҕаланыыга баарый. Бу Чыҥыс Хаан төрдө Бодончоор. Биэс уол биэс аҥы сылдьаннар били түмсэ сатыыл Түмсүбэттэр, ийэлэрэ хотя ала-куо били туох диир, эһи түмсэн олорун күүстээх буолуохха ону истибэккэ били биэс аҥы сүүрэ сылдьаллар. Онтон Бодончоор бэйэтэ эри киниттэн куотан тиийэн били ханна түгэх ыйтан оннук дьэ элбэҕи толкуйдуур. Үтүрүллэр, хабырыллар, сирии кинини билиэн хайыыллар, ол гынан кини олох эрэйин бүтүннүү билэр. Онтон убайдара, бырааттара эмиэ эрэйи көрөллөр. Били оҕотох дьэ киһи барыта кэлэн сэриилиир, киһи барыта хайбыл. Ону маннык ааҕан баран мин санаатым бу тоҕо Бодончоорунаар кэпсиирий? Ото үс кинигэ тухары кэллэ. Маннык диэн быһалаах. Мин бэйэм санаабынан. Эн Чыҥыс Хаан курдук улуу ууһу төрө, улуу киһини төрөтөр уус сөптө. Хайаан даҕаны туох эрэ тургутууну аһар эбит. Онно киһи сиэрин ыһыктыбакка, киһилии олоҕу хайаабакка олордоҕуна киниэхэ ол ууска Чыҥыс Хаан төрүүр эбит. Ол аата бары онно кыттыһаллар эбит. Ол омук барыта. Кини кыра да буоллун, кини хара да буоллун, кини аҕыйах да буоллун. Ити улахан, наһаа улахан санаа. Ол аата эн киһи сиэрин ханнык да кэмҥэ, ханнык да олордоҕуна умнуохтааххын диэн. Бу маннык тургутууну ааспыт омукка ууска диэн аатыра кинилэргэ уус Чыҥыс Хаан курдук улуу дьоннор төрүүллэр эбит. Улуу дьоннор мээнэ төрөөбөттөр эбит айылҕа тугунан. Ити бастакы Бодончоор диэн. Иккиһинэн бу Илдэгис диэн. Бу Илдэгис туһунан номоҕунан бүтэрэ Николай Алексеевич. Тоҕо бүтэрэрий? Илдэгис буоллаҕына бэйэтэ кулут буолан атын дойдуга барар. Бу мин дойдубар туох да үтүө, бу мин курдук кыахтаах киһини мин билиммэттэр диир даҕаны кини бэйэтэ кулут буолан күрээн дьонуттан күрээн, түөлбэтиттэн күрээн Иран курдук дойдуга тиийэн султаан буолар. Кулут быһыытынан тиийэн баран. Ону күүстээх киһи били албан аат диэн таҥара силигин ситэрии дии саныыр. Онно мин ханна да олордохпуна, төрөөбүт дойдубуттан атын сиргэ да олордохпуна мин албан аатырдахпына мин таҥара силигин толоробун, значит мин аналбын булабын диэн. Ол иһин кинини диэн султаан буолар, ол гынан баран хэттон саагара онса өлөрүгэр именно ынырык улаханнык дойдутун ахтар. Уонна онно биирдэ өйдүүр, төрөөбүт дойдутугар олорор, төрөөбүт дойдутун харыһыйар, төрөөбүт дьонугар оннук тохтуур киһи ол идэтэ хоботонно таҕыстаҕына кини биирдэ эрэ дьоллоох буолар эбит. Хотя кини ол хаама үрдүкү былааска олордор даҕаны кини онно дьоло суохпун диэн саныыр. Ханаан көрдө, ол бу кинигэҕэ хаамай бүтэһик туга уонна эн төрөөбүт дойдугар олороҕун, төрөөбүт дойдуҥ туоруллуохтааххын, төрөөбүт дойдугун харыстыахтааххын. Чэ, итинник санаалар. Мин ол иһин барыларгытыгар сүбэлиибин, Чыҥыс Хааны сылы уура сылдьан ааҕын, сырыы эһигиттэн саҥаттан саҥа туох арыылар көстүөхтэрэ.